buenos días a todos, hermanos. Good morning to everyone, brothers. Doy gracias a Dios que nos da la oportunidad de seguir compartiendo su palabra pese a esta contingencia. I give thanks to the Lord that we're able to share the word even though the situation in the world. Y antes de comenzar quisiera orar por esta predicación. And before I start, I want to pray for this preaching. Porque yo no tengo humanamente nada que compartirles a ustedes. Because in my own self, I don't have anything to share to you. Y es el Espíritu de Dios el que tiene que hablar al corazón de su iglesia. And it's the Spirit of God the one that has to talk to the people of God. Entonces, vamos a orar. So let's pray. Dios, te doy muchas gracias por este hermoso día que nos regalas. God, I thank you for this wonderful day that you give us. Te doy gracias, Dios, porque donde están dos o tres reunidos, ahí estás tú en medio de ellos, Señor. I give you thanks because where there's 2 or 3 people, you're there. Y, Señor, porque tú estás aquí, este es el lugar más importante de la tierra, Padre. And that, Lord, because you're here, this is the most important place in the world. Háblale a tu iglesia. Talk to your church. Permite que el corazón de tu iglesia sea movido. Let the heart of your church to be moved. Y que tu palabra And that your word llegue sin interrupciones a sus corazones. gets without interruption to their heart. Te pido la ayuda a ti, Cristo. I ask you for help, Porque esta es tu Christ, iglesia. because this is your Y tú church, esperas una iglesia perfecta, sin manchas. and you're expecting a church without blood. Una iglesia gloriosa porque tú eres glorioso. A glorious church because you're a glorious God. Ayúdame a amar a tu iglesia como tú la amas. Help me love your church the way that you love your church. Cristo Jesús oro. In Jesus Christ's name, Amén. amen. Okay. Entonces, el título de esta predicación So the title of the preaching of today, se llama El amor de Cristo. it's called The Love of Christ. Y en una predicación previa que tuve la And- oportunidad de compartir, And in another preaching that I shared, había hablado de qué era la iglesia, I have talked about what is the church, de dónde venía from where it comes, y qué es lo que hacía. and what was it doing. Y en esta predicación And in this preaching, quiero hablar I want to talk sobre lo que hace característica a esta iglesia. of what characterize the church of God. What are the characteristics of the church? Entonces, desde que Jesús estuvo en la tierra So since Jesus was on the earth hasta el día de hoy, till today, la evidencia más fuerte de que somos cristianos the strongest evidence that we are Christians es el amor. is the love. Y esto proviene And this comes de que la Biblia nos dice that the Bible tells us en 1 de Juan 4:8 in 1 of John 4:8 que Dios es amor. that God is love. Es decir, eso es su esencia, eso es lo que define a Dios. Meaning that's his essence, that is what it defines God. Esto significa That means que nuestra razón de ser en este planeta that our mean to be in this earth es que debemos de amar, is that we have to love, porque eso es lo que hace Dios. because that is what God does. Ahora, Now. ¿qué diferencia What is the difference existe entre este propósito de vida between this purpose of life y el propósito de la vida de la gente allá afuera, and the purpose of the life of the people out there? de la gente que no cree en Dios? People that doesn't believe in God. Porque es un hecho. Because it is a fact. La gente del mundo, People from the world, del hombre que vive en independencia de Dios people that lives independent from God y que vive de acuerdo a las ideologías del mundo, and lives according to the ideologies of the world, también puede decir que ama they can also say they can love, y que vive para amar. and they are living to love. Y es verdad, And it is true. ese hombre ama también. Those men, they love to. Ama su comodidad, They love the commodity, ama sus capacidades, the capacities, ama sus riquezas, the richness, sus placeres, the pleasures, sus diversiones, the fun, sus amistades. the friendships. El hombre de allá afuera The man outside se ama intensamente a sí mismo. loves super hard themselves. Entonces, ¿dónde está la diferencia So where is the difference entre ellos que aman y nosotros que amamos? between them that love and us that we love? La diferencia The difference, se halla en el tipo de amor it is in the kind of love que practicamos en nuestras vidas. that we practice in our lives. En Juan capítulo 13, In John chapter 13, versículo 34 y 35, verse 13 and 34 and 35, Jesús dijo: Jesus said, un nuevo mandamiento os doy, que os améis unos a otros como yo os he amado,
que también os améis unos a otros. It says on John 14:34, "A new commandment I give unto you, that you love one another as I have loved you, that you also love one another." Versículo 35. En esto conocerán todos que son mis discípulos, si tuvieren amor los unos con los otros. On the 35, it says, "By this shall all men know that you are my disciples, if you have love one to another." Y subrayo lo que dice el versículo 35. And I'm going to highlight the one that it says on the 35. En esto conocerán todos. By this shall all men know. Hablando de que hay un solo aspecto Talking about that there's only one thing que define that defines al cristiano. the Christian. Y eso es lo que define que somos discípulos de Jesús. And this is what is defining that we are disciples of Christ. Ese aspecto es el amor. And that aspect would be the love. No habla ahí de la doctrina, It's not talking about doctrine, no en las acciones, not in the actions, no en las palabras, and not in the words, sino en el tipo de amor. but he's talking about the kind of love. Ahora, que no se malinterprete. Like this, let not misunderstood this. Todas estas cosas anteriores que dije All these things that I just said, son muy importantes, they're really important too. pero el amor es el resultado final But the love is a result de la doctrina, of the doctrine, de las palabras of the y words, de las acciones. and of the actions. El tipo de amor que profesamos, que practicamos, The kind of love that we profess, that we practice, es la consecuencia de lo que vive en nuestros corazones. it comes from a consequence that for what we are living in our hearts. ¿Quieres saber qué doctrina cree la gente que está a tu alrededor? Do you want to know what kind of doctrine people believe, the people that is around you? Observa la forma en la que aman a Dios y aman a su prójimo. Look the way that they love God and the way that they love their brethren. Ese amor That kind of love te dirá cuál es el contenido de sus vidas, is going to be able to let you know what is the inside of their lives, cuáles son sus creencias, where their beliefs, cuál es el sentido de sus palabras what is the sense of their y words, cuál es la motivación de sus acciones. and what is the motivation of their actions. El amor que ellos practiquen The love that they're practicing te dirá el tipo de Dios al que sirven. will let you know what kind of God they serve. El rasgo distintivo, A trademark from them lo que nos va a hacer diferentes a la gente de allá afuera, will make you different from the people outside es el amor, sí, que eso quede claro. is the love. Let's be clear on that. Pero el amor que nos va a hacer diferente But the love that is going to make us different a la gente del mundo to the people from the world es si tenemos el amor con el que Cristo nos amó. is if we have the love, the kind of love that Christ gave to us to love. Es decir, Meaning, es el amor it is love lo que expresa por completo la ley, what is totally expressing the law, los caminos the ways, y la forma de ser de Dios. and the ways of being of God. El amor de Cristo The love of Christ expresa por completo quién es Dios. is expressing who is completely in his whole self God. Y de ese tipo de amor, And from that kind of love, el de Cristo, the kind of love of Christ, es de lo que vamos a hablar el día de hoy. is what we're going to talk about today. En esta predicación vamos a ver In this preaching, we're going to see uno de los pasajes que ilustran con mayor claridad one of the verses and the stories that they reflect el amor del que habló Jesús en Juan 13. the most clearly love that Jesus talked about in John 13. Ese amor con el que Él nos amó. That kind of love that he loved us. Y para eso vamos a ver un pasaje que se halla en el capítulo 10 de Lucas, And then we're going to see it in chapter 10 of Luke, del versículo 25 al 37. from the 25 to the 37. Este pasaje también lo conocemos como la parábola del buen samaritano. We know this parable also, the parable of the Good Samaritan. Y de este pasaje quiero que veamos tres cosas. And from this verses, I want to see three things. Lo primero, ¿cuál era el propósito de la parábola? First thing is, what is the purpose of the parable? El segundo es cómo es que se cumple la ley de Cristo en este pasaje. The second is how the law of God is fulfilled in these verses. Y el tercero, ¿cuál es el amor de Cristo? And the third to see what is the love of Christ. Entonces vamos a leer el pasaje. So we're going to read these verses. Lucas 10, 25 dice: It says, Luke 10:25. Y he aquí, un intérprete de la ley se levantó y dijo para probarle: Maestro, ¿haciendo qué cosa heredaré la vida eterna? In 25, and behold, a certain lawyer stood up and tempted him, saying, Master, what shall I do to inherit eternal life? Y él le dijo, Jesús, ¿qué está escrito en la ley? ¿Cómo lees? In the 26, Jesus is saying, He said unto him, What is written in the law, how you read? Y aquel respondiendo dijo:
Amarás al Señor tu Dios con todo tu corazón y con toda tu alma y con todas tus fuerzas y con toda tu mente y a tu prójimo como a ti mismo. On the 27, and he answered and said, You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, with all your mind, and your neighbor as yourself. Versículo 28, y él le dijo, bien has respondido, haz esto y vivirás. 28, and he said unto him, You hast answered right, this do, and you shall live. Pero él, queriendo justificarse a sí mismo, dijo a Jesús, ¿y quién es mi prójimo? And the 29, but he willing to justify himself said unto Jesus, And who is my neighbor? Respondiendo Jesús dijo, un hombre descendía de Jerusalén a Jericó y cayó en mano de ladrones, los cuales le despojaron e hiriéndole, se fueron dejándole medio muerto. In the 30, and Jesus answered and said, A certain man went down from Jerusalem to Jericho, and fell among thieves, which stripped him on his raiment, and wounded him, and departed, leaving him half dead. Aconteció que descendió un sacerdote por aquel camino, y viéndole, pasó de largo. In the 31, and by chance there came down a certain priest that way, and when he saw him, he passed by on the other side. Asimismo un levita, llegando cerca de aquel lugar, y viéndole, pasó de largo. And likewise a Levite, when he was at the place, came and looked on him, and passed by on the other side. Pero un samaritano, que iba de camino, vino cerca de él, y viéndole, fue movido a misericordia. But a certain Samaritan, as he journeyed, come where he was, and he was him, and he saw him, and had compassion on him. Y acercándose, vendó sus heridas, echándoles aceite y vino, y poniéndole en su cabalgadura, lo llevó al mesón y cuidó de él. And when him and bound up his wounds, pouring in oil and wine, and set him on his own beast, and brought him to an inn, and took care of him. Otro día, al partir, sacó 2 denarios y los dio al mesonero y le dijo, cuídamele, y todo lo que gastes de más, yo te lo pagaré cuando regrese. And on the morrow when he departed, he took 2 pence and gave them to the host, and said unto him, Take care of him, and what I silver you spend more, when I come again, I will repay you. ¿Quién pues de estos 3 te parece que fue el prójimo del que cayó en mano de los ladrones? Which now of these 3 you think was a neighbor unto him that fell among the thieves? Él le dijo, el que usó de misericordia con él. Entonces Jesús le dijo, ve y tú haz lo mismo. And 37, and he said, He that show mercy on him, then said Jesus unto him, Go and you do likewise. Entonces, aquí vamos a ver el propósito de la parábola. So here we're going to see the purpose of this parable. Y antes que cualquier otra cosa, And before anything, quiero que tengas muy presente lo primero que le preguntó el intérprete a Jesús. I want you to have so clear what was the first thing that this man asked to Jesus. Este hombre se acercó a Jesús porque quería saber cómo se podía obtener la vida eterna. This man came up to Jesus because he wanted to know how he could have eternal life. Dice el versículo 25. And it says on the 25. Maestro, ¿haciendo qué cosa podré heredar la vida eterna? It says, Master, what should I do to inherit eternal life? Entonces, no hay que perder de vista este punto inicial. So let's don't lose sight of this first point. Porque en esta parábola Jesús nos enseña muchas cosas. Because in this parable, the Lord is showing us many things. Sin embargo, Though, hay que recordar que esta parábola we have to remember that this parable va a responder por encima de todas estas is going to answer from above all these things la pregunta del intérprete. the question that the man had for Jesus. La parábola, The parable, aparte de ser una imagen para ejemplificar, besides being an image so they can make an example, make an example, es un método para responder indirectamente. it's a method so he could answer indirectly. Porque dice la Biblia Because the Bible says que Jesús iba a hablar para que los sabios no entendieran. that Jesus was going to talk for the wise not to understand. De manera que las cosas que él decía In a way that the things that he would say, se tenían que entender they espiritualmente. have to be understood spiritually. Entonces, esta narración So this talking, hace lo que una parábola en la geometría. it makes what a parable may do for the geometry. No sigue una línea recta. It's not going in a straight line. Este hombre estaba preguntando a Jesús algo que se supone que era muy obvio. This man was asking something to Jesus that supposedly it's supposed to be really clear. Ajá,
Pero la parábola se va por otro lado. But the parable goes all the way around to another Hace place. como una curva. It makes like a curve. Para finalmente To finally, llegar de forma inesperada in an unexpected way, y dando a conocer algo get there and let know something muy diferente a una conclusión obvia. way different than the obvious answer. Entonces, ¿en qué contexto se dio esta conversación? So in what context this conversation was done? En Lucas 9:51 dice que Sí. Jesús ya estaba terminando su ministerio, In Luke 9:51 it says that Jesus was already finishing with his ministry. porque dice, cuando se cumplió el tiempo en el que había de ser recibido arriba, afirmó su rostro para ir a Jerusalén. It says on the 51, and it came to pass when the times was come that he should be received up, he steadfastly set his face to go to Jerusalem. Entonces ya se acercaba el tiempo de ser crucificado. So there was coming a time where he was going to be crucified. Entonces por eso Jesús había constituido a 70 hombres So because of that, Jesus has set 70 men con la capacidad de sanar, with the capacity of healing, de anunciar el evangelio the capacity of letting know the gospel, y someter a espíritus inmundos. and to submit bad spirits. Estos hombres fueron, These men went, y pasado el tiempo, and after some time, regresaron con él they came back with him con la gran noticia de que que estaba cumpliendo lo que Jesús decía. with the big news that there was accomplishing what Jesus was said. Jesús Had said. le decía que la gente estaba siendo sanada They were saying to Jesus that people were healed y que incluso los demonios se sometían a ellos. and that the spirits would submit to themselves. Entonces, en este punto, So at this point, Jesús anunció la caída del gobierno de Satanás. Jesus was announcing the falling of the government of Satan. En Lucas 10:18 dice, In Luke 10:18 it says, yo veía a Satanás caer del cielo como un rayo, and he said unto them, I beheld Satan as lightning fall from heaven. porque los hombres Because men, ya estaban heredando la autoridad del Hijo de Dios they were already inheriting the authority of the Son of God por la fe que tenían. for the faith that they had. Entonces el gobierno de Satanás ya estaba comenzando a ser sacudido. So the government of Satan was already being shaken. En este contexto, And in this context, Jesús hizo una aclaración a sus seguidores. Jesus clarifies something to the followers. En Lucas 10 del 19 al 21, In Luke 10 from the 19 to the 21, Él les dijo dos cosas he said two que things Dios espera de los hombres. that God is expecting from men. La primera, The first one, que antes que hacer obras, it is that before they do works, espera que sus discípulos afirmen sus corazones, he expects that the followers, they confirm their hearts para ser salvos, so they will be safe. porque era mucho más importante Because it was so much more important que los milagros, than the miracles, que se aseguraran que sus nombres estaban en los cielos. that they will make sure that their names were going to be in heaven. Entonces Jesús les estaba diciendo, So Jesus was saying, qué bueno que se cumple esto, it's good that these things are happening, pero ocúpense de que realmente sean salvos. but occupy yourselves that you actually be saved. Y lo segundo And the second thing es que Él desea que los hombres crean con la libertad de un niño, is that men would believe like a kid. porque se requiere de una fe sin límites Because it takes from a limitless faith para conocer al Hijo y al Padre. to be able to know the Son and the Father. Entonces le dijo estas dos cosas. So then he said these two different things. No se fíen de sus obras, Don't get confident on your own works tengan fe como niños. and have faith as a kid. Y justo cuando Jesús mencionó esto, And just when Jesus said this, este intérprete de la ley que estaba escuchando a Jesús, this man that was hearing Jesus, algo no le pareció. something was right for him. Entonces dice que quiso hablar, So it says that he wanted it to talk. quiso defender sus obras It says that he wanted it to defend his own works y asegurar su creencia personal de que él sería salvo. and to make sure his own belief that he was going to be saved. Entonces por eso dice el versículo 25. So then on the 25 it says, He aquí que un intérprete de la ley se levantó y dijo para probarle, it says, and behold, a certain lawyer stood up and tempted him, saying, Maestro, ¿haciendo qué cosa heredaré la vida eterna? it said, Master, what should I do to inherit eternal life? Y lo que preguntó este hombre no era cualquier cosa. And what this man was asking was not just anything. Esta es la pregunta central de todas las prácticas y religiones en la tierra. It was the central practice of every religion at that time in the earth. La gente allá afuera se pregunta, ¿cómo me puedo ganar el cielo? People outside of here, they're asking themselves, how can I gain heaven?
¿Haciendo qué cosa yo puedo asegurarme de que iré a un paraíso después de la muerte? Doing what can I assure that I'm going to go to a paradise after I die? Eso es el centro de todas las religiones. That is the certain, like the middle point of every religion. ¿Cómo me puedo ganar mi salvación? How can I gain my salvation? Ahora, dice la Biblia Now the Bible says que este intérprete quiso tentar, that this lawyer wanted to tempt, es decir, quiso forzar a Jesús para que dijera algo. meaning he wanted to force Jesus so he would say something. Deseaba que Jesús se equivocara en algo He wanted Jesus to fail on something porque él quería comprobar because he wanted it to make sure que él, siendo un judío, that him, being a Jew, un hombre importante, an important man, un intérprete de la ley, an interpreter of the law, era digno de obtener vida eterna. he was going to be worthy of what? Eternal life. Of eternal life. Fuera que Jesús dijera algo incorrecto And if Jesus would say something wrong, o que le diera una salida fácil, or if he would give him an easy way out, este intérprete deseaba que Jesús no tuviera la razón. what this man wanted is that Jesus was wrong. Este abogado preguntó algo a Jesús And this man asked something to Jesus para afirmar su creencia de que sí podía ser salvo. so he would confirm that he was going to be saved. Y podemos pensar mal de este hombre And we can think wrong about this man por querer tentar a Jesús. because he wanted it to tempt Pero God, en, Jesus. en serio, créanme, But truly, believe me, esto que hizo este hombre this thing that he did, es algo muy común entre los hombres it's super common between men y aún entre los cristianos hoy en día. and even between Christians nowadays. Porque a veces el ser humano se asoma un poco a la Biblia Because there's men that they kind of sneak into the Bible y escucha un poco de la palabra de Dios and they kind of hear about the Word of God para, en primer lugar, querer hallar un error en la Biblia, so they can first find a mistake in the Bible, o segundo, or two, para afirmar su creencia personal de que sí puede ser salvo, to confirm their own belief that they can be saved, para afirmar que sí se merece la vida eterna. and to confirm that he owns and earns the eternal life. Y aquí hablamos de una actitud, es la misma actitud. And we're talking about this same attitude. El hombre desea hallar un error, People is trying, they want to search for a mistake. una pequeña abertura They want to find like a little something. para no obedecer a Dios So they're able to don't obey God, y seguir creyendo and they're be able to keep believing lo que el hombre quiere creer. what man wants to believe. Entonces, al ver esta pregunta, So if you see this question, Jesús lo manda directo a la ley de Dios. Jesus puts him back to the Word of God and the law Entonces, of God. le dice en el versículo 26, And on the 26 he says, ¿qué está escrito en la ley y cómo lees? Jesus says, what is written in the law, how you read? Y este hombre respondió bien, And that man, what he answered was right, pero respondió a la mitad. but he answered halfway. Y vamos a ver qué es lo que le hizo falta en su respuesta. And we're going to see what is missing on the answer of this man, Dice el versículo 27, on the 27. aquel respondiendo dijo, aquí está hablando del intérprete. And here's talking about this lawyer man. Ajá, y dijo, amarás al Señor tu Dios con todo tu corazón, con toda tu alma y con todas tus fuerzas y con toda tu mente y a tu prójimo como a ti mismo. And he said, answering, you shall love your Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, and with all your mind, and your neighbor as yourself. Entonces, este hombre no estaba preguntando a Jesús porque tuviera una duda. So this man wasn't asking Jesus because he had a doubt. Este hombre tenía un muy buen entendimiento de la ley de Dios. This man had a really good understanding of the Word of God. Tenía el conocimiento suficiente He had the enough understanding como para resumir toda la ley de Moisés so he can resume all the law of Moses en un solo principio. in one thing, principle, Ajá, el amor. love, Y en dos mandamientos. and in two different commandments, Amar a Dios to love God y amar al prójimo. and love your neighbor. Este intérprete sabía So this man knew que la esencia de la ley de Dios that the essence of the law of God es el amor. is love. Porque el que ama Because the ones that love jamás va a buscar el mal de otra persona, is never going to find someone else, is never going to see bad in someone else, sino su honra. but is going to try to seek the honor.
Aparentemente este hombre respondió bien, And apparently this man answered right. y por eso dije que la respuesta estaba solo a la mitad. And that's what I'm saying, that it's half right. Le faltaba una parte muy importante. Because he was missing something really important. Dice el versículo 29, It says on the 29, pero él, queriéndose justificar a sí mismo, dijo a Jesús, ¿y quién es mi prójimo? it says on the 29, but he, willing to justify himself, said unto Jesus, and who is my neighbor? Esa es la parte de la ley That is the part of the law en la que el intérprete sabía que estaba mal. that this man knew that he was doing wrong. Esto era It was lo que el hombre deseaba eludir de los mandamientos de Dios. when man was trying to avoid from the commandments of God. Este era el punto en el que él no estaba de acuerdo con la ley de Dios. This was a point where he was not really in one accord with the word of God. Porque el judío tenía la creencia Because the Jews had the belief de que solamente ellos como nación that only them as a nation eran dignos de ser tratados con justicia were worthy of being tried with justice. y que solamente ellos eran dignos de que tuvieran misericordia con And ellos. they were the only ones that deserved to have mercy to them. Los demás, But then the others, las de otras naciones, the other nations, no tenían ningún mérito. they didn't have anything. Es más, creían They actually believed que aquellos que no eran judíos that people that they were not Jewish, no eran personas. they were kind of not people. Por lo mismo, la ley de Dios no se aplicaba para otras personas. And they thought that was why the law of God didn't apply to other people. Los judíos no estaban obligados a ser justos ni misericordiosos con los demás. Jews didn't have to be merciful or kind to anyone else. Cuando en realidad When in truth, es una mentira. that is a lie. Cuando Dios llama a Abraham, When God calls Abraham, le dice, en ti van a ser benditas todas las familias de la tierra. in you all of the nations of the world would be blessed. Desde antes de que los judíos existieran, Before the Jews existed, ese era el objetivo. that was the goal. Ellos debían llevar la ley de Dios, They had to carry the word of God, su justicia the y justice su misericordia and the mercy a las demás naciones. to the other nations. Por este motivo, And for this, Dios juzgó a su nación. God needed to judge that nation. Esto era algo que los judíos sabían. This was something that the Jews knew. Sabían en qué estaban mal, They knew where they were wrong ya que se había vuelto un pueblo indolente, because it became ¿qué es indolente? duro de corazón, Because these people were getting hard-hearted e incapaz de tratar a los demás con misericordia. and incapable to treat others with mercy. Moralmente los judíos estaban descalificados para ser el pueblo de Dios. In a moral way, they were out of will to be the people of Christ. El juicio de Dios cayó sobre su nación por muchos motivos, The judgment of God fell into that nation for a lot of means. pero uno de los principales fue el egoísmo. But the principal thing it was because of selfishness. En Oseas capítulo 6, In Hosea 6, versículos del 5 al 7, from 5 to 7, Dios habló directamente en contra del pecado de su nación. God was talking straight to that sin of that nation. Y dice, And it says, por esta causa los corté por medio de los profetas, con las palabras de mi boca los maté, y tus juicios serán como luz que sale. it says, therefore have I hewed them by the prophets, I have slain them by the words of my mouth, and your judgment are as the light that goes forth. Porque misericordia quiero y no sacrificio, y conocimiento de Dios más que holocaustos. For I desire mercy and not sacrifice, and the knowledge of God more than burnt offerings. Mas ellos, cual Adán, traspasaron el pacto y ahí prevaricaron contra mí. But they, like men, have transgressed the covenant, they dealt treacherously against me. Y Jesús les repitió exactamente estas mismas palabras a los judíos y a los religiosos de su tiempo. And Jesus was saying the same things and the same words to the people, the religious people of his time and to the Jews. En Mateo 9, capítulo 9 y capítulo 12, In Matthew 9 and 12, Jesús les dijo a los judíos, Jesus told the Jews, vayan e investiguen qué significa este pasaje. go and see what
verses means. Que misericordia quiero y no sacrificio. That I want mercy and I don't want the sacrifices. ¿Por qué? Porque eran gente Why? Because there were people que tenían un corazón de piedra. that they have a stone heart. Ya no tenían la capacidad para servir a otras personas. They did not have the capacity to serve someone else. Entonces, este judío So this Jew quiso saber a fondo wanted to know deeply, cómo se podía heredar la vida eterna sin tener que cumplir por completo la ley. how could you inherit life without having to do the whole law? Este intérprete deseaba afirmar su creencia personal And this man wanted to know that his own beliefs de que no era necesario amar al prójimo of you don't have to really love your neighbor, para entrar a la vida eterna. that you're able to do that and get to eternal life. Eso era lo que él quería comprobar. That's what he wanted it to confirm. Por eso, por lo mismo, Jesús habló esta parábola And because of that, Jesus said this parable, para evidenciar que la creencia de los judíos estaba mal, so he would evidence that the belief of the Jews was wrong, creían en una mentira, that they were believing a lie, para denunciar cuál era la condición espiritual de la nación de Israel, and to let them know what was the spiritual condition of the people of Israel, y para decirles abiertamente and to openly tell qué them necesitan para heredar vida eterna. what do they need to have eternal life. Y del segundo punto And from this second point, que dijimos de cuál era la condición espiritual de los judíos, that we said that which was the actual situation of the Jews, vamos a hablar un poco más a continuación. we're going to talk a little bit deeper right now. Ahora, llegamos a este punto, a este segundo punto de la predicación. So we get to this second point of the preaching. ¿Cómo se cumple la ley de Cristo? How it's fulfilled the word of God. La parábola del buen samaritano The law of God. The parable of the Good Samaritan, hay que entenderla en dos sentidos, we have to understand it in two senses. como si fueran dos tapas, dos etapas. As if they were two stages. Ajá, uno que está en la superficie One that is on top y que tiene muchas enseñanzas, and that has a lot of teachings, y otra que es más profunda and something that is deeper y que nos revela parte del carácter de Dios. and that is revealing us what is the characteristics of God. Entonces, la primera forma de hacerlo So the first way of doing this es entenderlo en la forma práctica. is understood in the practical way. Por medio de este mensaje, Through this message, Dios deseaba que los judíos supieran God wanted it that the Jews would know cómo es que se debe de actuar ante las necesidades de los demás. how they were supposed to act in front of the needs of others. Y aplicado a nosotros, And that applied to us, que comprendamos that we're able to understand qué es lo que cuesta servir a los demás what it takes to serve someone else con amor. with love. Y el segundo sentido para comprender, And in a second sense to como understand, les dije, es más profundo. like I told you, this is something even deeper. Porque es lo que Cristo está diciendo que necesitamos para obtener vida eterna. Because this is something that Jesus is saying so we can attempt to eternal life. Entonces Jesús nunca se aparta So Jesus never separates de la pregunta original del intérprete de la ley. from the original question of this man. Entonces vamos a ver esta primera forma. So we're going to see this first way. Y vamos a observar 5 cosas And we're going to see 5 different things que Dios espera de nosotros al amar a nuestro prójimo. that God is expecting from us when we love our brothers, Y particularmente a nuestros hermanos en la fe. our neighbors, and particularly our brethren Ajá. in the Y faith. son 5 cosas And those are 5 things que yo espero que te llamen la atención that I expect that they caught your eye y que te incomoden. and that they make you awkward, like feel uncomfortable. Porque estas 5 cosas Because these 5 things condenaron el corazón y la mentalidad were the ones that condemned the mentality and the heart del hombre religioso en el Nuevo Testamento. of this religious man in the New Testament. Y estas mismas cosas que menciona Jesús And these things that Jesus is going to say, condenan they condemn el tipo de corazón que tiene la gente en el mundo. the type of heart that people out there in the world have. Porque esta parábola enlista todo lo que la gente de nuestros días detesta hacer. Because this parable, it puts all the things that men in the world they hate to do. Que la resumimos con una palabra: And we will resume in one word: sacrificio. sacrifice. La gente de estos días detesta sacrificar cosas. People from these days, they hate to sacrifice things. Y quiero que se entienda bien lo que estamos a punto de ver. And I want to be clear what we're about to see. Porque se puede confundir el amor al prójimo Because you can confuse the love for your brothers con obras de caridad. of charity works with No charity estamos, works. y no estamos predicando eso. And we're not preaching on that. No estamos predicando que debemos de hacer cosas por hacer We're not preaching just do things to do y con los recursos que tenemos. and with any resource that you may have. Estamos hablando de que Cristo We're talking about that Christ, demanda de nosotros un precio He's calling from us a prize a la hora de amar. when we love.
Amar a Dios to love God, y amar al prójimo and to love our neighbor, tiene un costo. it has a cost. Entonces dice el versículo 30, So it says on the 30, respondiendo Jesús dijo, un hombre descendía de Jerusalén a Jericó y cayó en mano de ladrones, los cuales le despojaron e hiriéndole se fueron dejándole medio muerto. it says, Jesus answering said, a certain man went down from Jerusalem to Jericho and fell among thieves, which stripped him of his raiment and wounded him and departed, leaving him half dead. Ahora, este camino del que Jesús está hablando, Now, this place where, this way that Jesus was talking about, de Jerusalén a Jericó, the place between Jerusalem to Jericho, era muy conocido por la gente de su época. it was really known from the people back then. Era una carretera muy peligrosa It was a really dangerous highway y llena de bandidos. and full of thieves. Este tramo And this area, era también llamado Adumim, it was called Adomim, que en hebreo significaba objetos rojos. that it meant red objects. Y esto se refería a que el lugar tenía piedras rojas, So this meant that this place had red rocks, pero también but also que en ese lugar los bandidos derramaban sangre. that in those places the thieves will put out blood. Ese camino era famoso porque ahí asaltaban y mataban gente. And that way was famous because that was a place where they assaulted people and killed people. Este era un tramo de 28 kilómetros. It was 28 kilometers. Era un desierto, It was a desert. había poca vegetación, It wasn't a lot of fruits, not really inhabited, era muy empinado, and it was really steep. había muchas piedras, era muy empedrado There was a lot of rocks, y era tan caluroso and it was so hot, como es África en sus partes desérticas. like it would be Africa in the desert parts of Entonces Africa. era un lugar bastante feo. So it was a really ugly place. Entonces, aparte de ser un camino peligroso, So it was like a really dangerous era un place. terreno difícil e incómodo. It was a hard place and really uncomfortable place to be. ¿Ok? Entonces se entiende qué era este lugar del que Jesús está hablando, So ¿verdad? do we have a clear picture of what was this place that Jesus was talking about? Entonces dice el versículo 31. So it says on the 31. Dice que descendió un sacerdote por aquel camino y viéndole pasó de largo. Asimismo un levita, llegando de cerca de aquel lugar, viéndole pasó de largo. It says in 31 and 32, and by chance there came down a certain priest that way, and when he saw him, he passed by on the other side. And likewise a Levite, when he was at the place, came and looked on him and passed by on the other side. Entonces, So- aquí Jesús mencionó a los sacerdotes y a los levitas, So Jesus was mentioning here the priests and the Levites, porque ellos se suponía because they were supposed to be que eran los encargados de ministrar the people that had to minister y de servir and serve en los asuntos de Dios. in means of God, in things of God. Pero como los judíos creían But because the Jewish people thought que ellos no debían de mover ni un solo dedo por los demás, that they didn't need to move a finger for anyone else, Jesús estaba en contra de la ley de Dios, that their attitude was not only against the law of God, sino que demostraba un terrible orgullo but it was showing a terrible pride y una enorme pereza. and a big laziness. Estos hombres, These two men, viendo la necesidad, they were watching the need, sabiendo lo que tenían que hacer, they knew what they needed to do, no lo hicieron. and they did it. Entonces, en primer lugar, So in first place, el sacerdote fue elegido en el Antiguo Testamento the priest was chosen in the Old Testament para ser un intermediario entre Dios y el hombre. to be in the middle of men and God. Y el levita And the Levi, fue seleccionado de entre todo el pueblo he was chosen between all people para ser un representante del pueblo, to represent the people para poder servir a Dios so they could serve God en lugar del pueblo. in place of the whole people. Entonces los dos tenían la responsabilidad So these two have the de responsibility poner por obra la ley de Dios to set for action the law of God, para dar vida a los hijos de Dios. so they would give life to the sons of God. Entonces dice el versículo 33, So it says on the 33, pero un samaritano que iba de camino vino cerca de él y viéndole fue movido a misericordia. it says, but a certain Samaritan, as his journey came where he was, and he saw him, he had compassion on him. La Biblia no menciona hacia dónde iba el samaritano ni de dónde venía, The Bible is not mentioning where the Samaritan was going or where he was coming from, ya que estaba muy lejos de su patria. because he was really far away from his Nation. place, nation.
Ajá, eran 62 kilómetros. It was 62 O kilometers. sea, estaba en otro, para nosotros es como estar en otro estado. It would be like being in another state. Lo que sí menciona la parábola But what the parable mentions es is, que este hombre estaba en ese camino it says that he was on that journey y que tuvo la capacidad de ver la necesidad and that he was able to saw him, y que una vez que la vio, to see the need, and once he saw it, tuvo la capacidad de compadecerse. he had the capacity to have compassion. Ahora, aquí vamos a enlistar las 5 cosas que comentamos que Dios espera de nosotros. Now we're going to make this list of 5 things that God is expecting from us. 5, aparte de incómodas, 5 things that besides uncomfortable, son impopulares en nuestro tiempo. they're not really popular in our time. Lo primero que nos dice el pasaje And the first thing that this verse is talking to us about es que para entender la necesidad debemos verla. is that to understand a need, we have to be able to see the need. Es imposible, It is y impossible. te lo repito, imposible I repeat you, impossible. que entiendas la necesidad de tu hermano si te niegas a verla. That you're able to understand the need of your brothers if you're denying yourself to see it. Si tú no compartes tiempo con tu hermano, If you don't spend time with your brother, si no buscas ver cómo está su vida, if you're not trying to see how they're doing in their jamás lives, vas a ver su necesidad you're never going to be able to see the need y that they nunca have. la vas a entender. And you will never understand. Hoy en día, Today, la gente rehuye al dolor, nowadays people get away and scared away from pain. pero debemos exponernos al dolor para entenderlo. But we do have to expose ourselves to pain to sometimes understand En it. cierta forma, In a way, debemos sacrificar nuestras emociones we have to sacrifice our own emotions para involucrarnos con quien esté pasando un momento difícil. to get involved with someone that is going through a rough time. Entonces, lo primero es ese sacrificio emocional. So this first thing would be the emotional sacrifice. Luego dice en el versículo 34, And then on the 34 it says, dice, y acercándose, vendó sus heridas y echándoles aceite y vino, y poniéndole en su cabalgadura, lo llevó al mesón y cuidó de él. and went to him and bound up his wounds, pouring in oil and wine, and set him on his own beast, and brought him to an inn, and took care of him. Entonces, una vez que este hombre, este samaritano, vio la necesidad de su prójimo, So this man, the Samaritan, saw the need of this person. este hombre actuó. He acted right away. Él identificó cuál era el daño que tenía He identified what was the damage that he had, para saber qué remedio emplear. so he would know what to use for it. Es decir, se involucró con el dolor del hombre Meaning, he got involved with the pain that this man was going para through saber cómo le podía ayudar. to know how he could help him. Y esto aplica exactamente para nosotros, And this applies the same way to us. en que tú no te puedes saber, no te puedes atrever, That you cannot, tú no te puedes atrever a decirle algo a tu hermano, you cannot risk yourself of saying something to your a brother emitir un juicio sobre su vida, to put a to judge their lives si ni siquiera sabes lo que está pasando. if you don't even know what's going on in their lives. Entonces, primero tienes que involucrarte, So you first have to get involved. tienes que permitirte afectar tus You emociones. have to be allowing yourself to get your emotions disturbed. Entonces, en segundo lugar, So in a second place, lo que la Biblia nos dice what the Bible is telling us es que este hombre, is that this man, este samaritano, the Samaritan, usó su reserva personal de suministros, was using their own means, their own things. o sea, las cosas que iba a usar para su viaje, I mean, the things that he was going to use for his own journey para ayudar a este viajero herido. to help this person that was wounded. Es decir, esto le costó al samaritano, Meaning this cost something to this Samaritan emplear sus recursos personales. to use their personal things. Sacrificó lo que tenía en el momento. He sacrificed what he had at that moment. Luego, en tercer lugar, And then in the third place, dice que lo puso en su cabalgadura. it says that he put it on his beast. Este samaritano That Samaritan renunció a su comodidad quit to his own comfort. con el fin de soportar la debilidad y la fragilidad del viajero. So this man that was like not in good shape would be okay. El camino de Jerusalén a Jericó estaba desierto, The place from Jerusalem to Jericho was desert, lo que seguramente significa which means que este hombre tuvo que llevar a Jericó al herido. that this Samaritan took this person to Jericho. Entonces, este hombre So this man, por lo menos debió caminar la mitad de la distancia entre esas dos ciudades. he walked at least half of the distance between each. Entonces, si era un tramo de 28 kilómetros, So it was 28 kilometers. por lo menos tuvo que caminar 14 kilómetros. At least he walked for 14 kilometers himself. A pie
walking en el calor, in the heat, en un lugar donde había piedras in a place where there was y rocks, cargando un herido. and pulling a wounded person. El llevar esa carga To get that burden lo sacó de su comodidad was taking him out of his y le comfort, costó un esfuerzo físico. and it took a physical effort. Este samaritano debió sacrificar su comodidad y su fuerza para ayudar a su prójimo. That Samaritan sacrificed his comfort and his own things for that person. Entonces, para nosotros, So for us, sabemos que para cumplir la ley de Cristo we know that to fulfill the word of God, debemos soportarnos los unos a los otros. we have to endure one to another. Pero cuando llega el momento de tener que desplazarnos para ver a mi hermano, But when it comes to the point that you need to move somewhere to see your brothers, decimos, nada, está muy lejos. you say, no, it's really far. No es para mí el ir a verlo, está muy lejos, I gasta mucha cannot gasolina. go and see them because it's too far and I'm spending my own gas. Cuando vemos una persona que no entiende las mismas cosas que nosotros, And when you see people that is not understanding the same things as you do, decimos, esta persona está preguntando lo you mismo. say, oh, this person is asking the same thing, Y no tenemos la capacidad de soportar la duda and you don't have the capacity to endure o la the falta de doubt conocimiento que tiene la otra or the persona. lack of knowledge that this other person has. Entonces, en este punto tú tienes que ser persuadido So at this point, you have to be persuaded a que si quieres obedecer la ley de Cristo, that if you want to obey the law of tienes que God, sacrificar tu comodidad you have to sacrifice your own comfort y tu fuerza. and your own strength. Entonces, en cuarto So, lugar, in the fourth place, este hombre tuvo que posponer sus planes para cuidar al viajero herido. this man postponed his own plans to take care of this man, Tuvo que sacrificar su tiempo. sacrificed his time. Entonces, nos habla un hermano y dices, tengo problemas. So a brother is calling us and telling us, I'm having an issue. Lo siento, estoy muy ocupado. I'm sorry, I'm really occupied. Y le digo eso mientras estoy viendo videos en YouTube. And you're telling that someone while you're watching videos on YouTube? No. No. Esto no puede, eso tiene que poner en contraste la forma en la que actuamos. This has to put in a contrast what you are doing. Dice el versículo 35, It says on the 35 of Luke 10. que otro día al partir sacó 2 denarios y los dio al mesonero y le dijo, cuídamele y todo lo que gastes de más yo te lo pagaré cuando regrese. It says, and on the morrow when he departed, he took out 2 pence and gave them to the host and said unto him, take care of him, and whatsoever you spend more, when I come again, I will repay you. Entonces, en quinto lugar, So in a fifth place, el samaritano tuvo que sacrificar su dinero. the Samaritan also put his money away. Entonces, además de cuidar de él, So more than just only taking care of him, porque dice que por lo menos lo había cuidado un día, because at least he took care of him just for one day, este hombre dio de su propio sueldo. this man gave from his own salary. El denario, The, de este tipo de moneda del que habla, the pence that is talking here, en el tiempo de Jesús era una moneda de plata in the time of Jesus was a coin of silver que servía para pagar el trabajo de un día del obrero. that would pay one day of working of a person. Aunque la moneda no representaba un gran metal, And un gran valor, even perdón, though this coin wasn't have like a lot of value, pesaba como 3 gramos de plata. it gained like 3 grains Ajá, of sí, silver, sí representaba un gran valor and it represented great value en trabajo. in work. Seguramente, And for sure, ese samaritano le dio 2 denarios this man gave 2 pence porque era todo lo que traía. because it was everything that he had. Por lo mismo, And for the same él se thing, comprometió a pagar las deudas adicionales que este hombre generara en el futuro. he compromised himself that whatever that this man would spend, he will pay. Entonces este hombre tuvo que sacrificar el fruto de su trabajo So this man had to sacrifice the fruit of his own work, y aún más allá de sus capacidades and more than his capacities, con el fin de suplir la necesidad de otra persona. for the mean of supplying for the need of someone else. Entonces, So, la historia de este samaritano the story of this Samaritan, puso en contraste, it was putting a contrast. hizo una diferencia It was making a difference de la forma de pensar y de vivir que tenían los judíos from the ways that the Jews thought that they should live, y en términos en general de la gente religiosa. and in general concepts about the religious people. Porque en verdad se los digo, Because truly I'm telling you, se había vuelto una nación perezosa, they were lazy people, nation. fría
a cold nation de corazón duro with a hard heart, y sin ninguna idea de cómo amar a Dios and without knowledge of how to love God y cómo amar a su prójimo. and how to love their neighbors, their brothers. Porque esas acciones que Jesús mencionó Because the actions that Jesus was talking about, tenían ese objetivo. they had that goal. Era un amor práctico. It was a practical love. Porque el amor se pone en práctica, Because the love, you have to practice on the love. es sufrido And you have to suffer the love. y es sacrificial. And it's something that you sacrifice. Siempre, Always. siempre tiene un costo. Always has a cost. Nadie puede decir que ama No one could ever say that they love someone si no está dispuesto a sacrificar algo por los demás. if they're not willing to sacrifice something from someone else. Nadie puede decir que ama a Dios No one can say that they love God si no está dispuesto a sacrificar nada. if they're not willing to sacrifice anything. Por eso, That's why, al final del versículo 37, at the end of the 37, Jesús le dijo a este intérprete, that Jesus said to this man, ve y haz tú lo mismo. it says, go and do you likewise. Entonces Jesús tuvo que ir al centro del problema del judaísmo. So Jesus needed to go to the center of the problem of the Jew Y aquí religion. Jesús va al centro del problema de la religiosidad. And Jesus is going to the center of the problems of religiousness. Le dijo, ve y haz lo mismo. He was saying, you do likewise. Porque ellos se caracterizaban por ser oidores de la palabra, Because they were characterized for just being hearers of the word, pero no hacedores. but not doers of the word. Entonces, debe de quedarnos claras estas 5 cosas que Jesús dice que cuesta el amor al So prójimo. these things should be clear to us that Jesus is saying that it's costing love. Sacrificar nuestras emociones, Sacrifice your emotions. sacrificar tus recursos personales, Sacrifice your own means, your own things. sacrificar tu comodidad, Sacrifice your comfort. sacrificar tus fuerzas físicas, Sacrifice your own strength. sacrificar tu tiempo. Sacrifice your time. Y lo más delicado para mucha gente, And the most delicate thing for many people is sacrificar tu dinero. sacrifice your money. Pero como lo puedes ver, But as you can see it, es un sacrificio. it is a sacrifice. Amar a Dios To love God significa que tú vas a tener que sacrificar en el altar todo lo que tienes. means that you have to sacrifice on the altar everything that you Porque have. la única forma de demostrar nuestro amor por Dios Because the only way that you can show your love for God es obedeciendo su palabra. is obeying the word. Y su palabra te dice el día de hoy, And the word is telling you today, ama a tu prójimo de esta manera. love your brother this way. Ahora, llegamos al último punto de la predicación, We get to the last point of this preaching, que es el amor de Cristo. that is the love of Christ. Ahora, ¿recuerdas que te dije que la pregunta del intérprete de la ley era muy importante? Remember that the interpretation of this man of the law was really important? Porque él le preguntó, Because he was asking, ¿qué haré para heredar vida eterna? what should I do to inherit eternal Y life? esta pregunta, como te dije, And this question, as I said it, es el centro de todas las religiones y creencias del mundo. is the center of every religion and belief on the earth. Entonces es un tema muy importante. So it's a really important subject. Y siempre And always, que leamos una parábola, that you would read a parable, en todas, in all of those, debes de entender que Jesús es el personaje you principal. need to understand that Jesus is the main character. Aquí tal vez te voy a animar a que no le hagas caso a los títulos que tenga tu Biblia. I will encourage you to don't pay attention to those titles that some Bibles have, Porque, por ejemplo, tenemos la parábola del hijo pródigo. because it says a parable of the prodigal son. El personaje principal no es el hijo pródigo. But the main character is not the prodigal son. El personaje principal es el padre. The main character is the Y father, que tenía 2 hijos. the one that had 2 Y sons, que esperaba que uno and regresara. was expecting one to come back. Entonces, aquí en la parábola del buen samaritano, So here in the parable of the Good vamos a ir directo Samaritan, a qué es lo importante de esta let's go parábola. directly to what is important of this parable. Esta parábola es una ilustración, This parable is an illustration. es una ayuda It's a help. para que podamos comprender una única verdad espiritual. So we're able to understand one true spiritual thing. ¿Quién es Cristo? Who is Christ? Y sin hacer excepción, And without making any exceptions, debemos de preguntarnos en este pasaje, we have to ask in these verses, ¿dónde está Jesús en la parábola? where is Jesus in this parable? Obviamente, Of course, Jesús no es el hombre herido, obviously it's not Jesus the one that was wounded. no es el sacerdote, And he's not the priest. no es el levita. And he's not the Levite. Jesús es el buen samaritano. Jesus is the good Samaritan. Cuando el intérprete le pregunta When this man asked him, cuál era el requisito para entrar en la eternidad, what was the requirement to get to eternal life? parecía que Jesús no estaba respondiendo su pregunta, It seems like Jesus wasn't answering the porque question. comenzó a hablar del amor al prójimo. Because he started talking about the love for others. Pero lo que hizo Jesús But what Jesus was doing, fue decirle a este judío he was telling this Jew person
que él era el viajero herido that he was a person that was wounded, y que el Hijo de Dios era el buen samaritano. and that the Son of God was the good Samaritan. Jesús le dijo qué debía hacer él, el intérprete, para heredar la vida eterna. Jesus told him what he needed to do to inherit eternal life. Este hombre And this man tenía que ser rescatado por Jesús. had to be rescued by Jesus. Te quiero leer una vez más la parábola para dejarlo claro. I want to read one more time to leave it clear. Aconteció que un sacerdote, regreso, un hombre descendía de Jerusalén a Jericó y cayó en manos de ladrones, los cuales le despojaron e hiriéndole, se fueron dejándole medio muerto. It says, and Jesus answering said, a certain man went down from Jerusalem to Jericho and fell among thieves, which stripped him on his raiment and wounded him and departed, leaving him half dead. Y aconteció que descendió un sacerdote por aquel camino y viéndole pasó de largo. And the chance there came down a certain priest that way, and when he saw him, he passed by on the other side. Asimismo un levita, llegando cerca de aquel lugar y viéndole, pasó de largo. And likewise a Levitan, when he was at the place, came and looked on him and passed by on the other side. Pero un samaritano que iba de camino vino cerca de él y viéndole fue movido a misericordia. But a certain Samaritan, as he journeyed, came where he was, and he saw him, he had compassion on him. Y acercándose vendó sus heridas y echándoles aceite y vino y poniéndole en su cabalgadura lo llevó al mesón y cuidó de él. And went to him and bound up his wounds, pouring in oil and wine, and sent him on his own beast, and brought him to an inn, and took care of him. Entonces, So, ¿por qué estos judíos, estos hombres religiosos, why these Jewish people, why these se religious siguieron de people, largo? they just pass him? Porque el ser humano es incapaz de ver la miseria espiritual de un ser humano. Because man is incapable to see the misery in the spirit of another La man. única persona que puede ver la muerte espiritual del ser humano, The only person that is able to see the dead in the spirit of a person, la única persona que puede entender tu miseria espiritual, the only person that is able to understand your spiritual misery, es Cristo. it's Christ. Es por ese motivo que ninguno de estos hombres pudo ayudar al hombre herido. That is the reason why any of the other two men were able to help him. Y dice que entonces cuando Cristo vio nuestra necesidad, And it says that when he saw it, when Christ saw our needs, dijo, voy a ir. he said, I'm going to go. Y quiero que veas que lo primero que hizo Jesús, And I want you to see that the first thing that Jesus did, dice que It says, vendó sus heridas. he bound up his wounds. Cada vez que una persona rompe la ley de Dios, E- tiene una herida de muerte. Every time that a person breaks the law of God has a huge wound. Esa herida finalmente te va a matar. And that one may probably kill you. Entonces lo que hizo Jesús fue cubrir tu herida, So what Jesus did was covering your own wound, cubrir tu pecado, cover your sin, y les echa aceite y vino. and he puts oil and wine. Él tuvo que derramar su sangre, He needed to shed his blood, el vino, the para wine, que tu herida fuera sanada, so your wound would be healed. y él tuvo que poner aceite, And then he had to put oil su espíritu, and his spirit, para que pudiera sanar. so you would be able to heal. Y él tomó su lugar, quitó su lugar de su cabalgadura, And he went off of his beast, y él te puso en su lugar. and he put you on his beast. Y él lleva una cantidad enorme de gente inútil And he's pulling a lot of non-worthy people porque están enfermos, están heridos. because they are wounded, because they are sick. Y quiero decirte And I want to tell you that que él dio todos los recursos que tenía. he gave all of his resources. Y él ha encargado a los hombres And he has called on to men que cuiden a that you sus would heridos. take care of the people that is wounded. Esa es la ordenanza de los pastores, de los ministros. That is the ordinance of the Cuiden preachers, a of mis the heridos. pastors. Keep my wounded people. Quiero que entiendas que Jesús no tenía un plan B. I wanted you to understand that Jesus didn't have a plan B. Solamente había un plan A. There was just a plan A. Y ese plan A era un solo camino de ida, no había un camino de regreso. And plan A was just one way road. Y le costó absolutamente todo. And it cost him everything.
Entonces, ¿qué es lo que Jesús le estaba diciendo a este hombre? What it was Jesus saying to this man, Y que este hombre ni siquiera se dio cuenta and that this man was not able to see que it, para heredar la vida eterna that for you to inherit eternal life, necesitaba ser rescatado del you camino. need to be rescued from the way. Porque la verdad te lo digo, todas las personas han sido robadas y han sido dejadas medio muertas por Satanás. Because in truth I'm telling you that every man has been thieved and striped and half dead by Satan. Tal vez la gente por el exterior se vea bien, Maybe people on the outside, they look good, pero todos han sido robados por Satanás. but they all have been stolen Y from todos Satan. están heridos de muerte. And everyone is wounded of death. Entonces, So, lo que te quiero decir el día de hoy what I want to tell you today es que este amor is that this love, es imposible que tú lo ejerzas, que tú lo practiques, it's impossible for you to practice it si no lo has recibido primero. if you haven't received it first. Este samaritano no sabía de qué estaba hablando Jesús, This Samaritan didn't know what Jesus was talking about porque Jesús todavía no había intervenido en su vida. because Jesus hadn't interfered in his life yet. Este hombre lo único que le interesaba era estar bien con su conciencia. This man, the only care that he had is like being okay in the conscience. Y lo que Jesús quiere es sanar el espíritu de los hombres. And what Jesus wants is to heal the spirit Porque of Jesús man. te ve exactamente de la misma forma que ese hombre tirado, desnudo y muerto. Because Jesus is watching you the same way that he saw that man naked and wounded, half dead. Dios no va a juzgar a alguien que ya se está muriendo. Jesus is not going to judge someone that is half dead. Él quiere que todos los hombres se arrepientan y procedan de muerte He a wants vida. every man to repent and come from death to life. Entonces, si aún tú no tienes la capacidad de ejercitar este amor, So if you're not able yet to comprehend and operate this kind of love, pregúntate ask yourself si todavía estás a la mitad del camino. if you're still in the halfway of Jericho and Jerusalem. Porque nosotros podemos amar como Cristo nos amó, Because you're able to love the way that Jesus loved us, porque Él nos amó primero. because he loved us first. Porque nosotros tenemos todo lo que Jesús nos dio Because we have everything that Jesus has gave y us. lo podemos dar. And then we're able to give it. Que Dios te bendiga, hermano. That God bless you, brothers. No, Sharon, no. No, you're fine. You're good. I want to say something. I just want to say a couple of things. Solamente quiero decir algunas cosas. That's probably one of the greatest messages I've ever heard. Es probablemente uno de los más grandes mensajes que yo he escuchado. If you have ears to hear and you have a heart to understand, Si tienes oídos para escuchar y el entendimiento, you could see the love of Jesus Christ. puedes ver el amor de Jesucristo, That is one of the deepest things que es de las cosas más profundas for people to get a hold of. que la gente puede entender. Understand the love, what it means to love El entender qué es lo que significa verdaderamente through amar. with the love of Jesus Christ. Amar con el amor de And Jesucristo. that was it. Y ese es el amor. So just thank the Lord, Así que agradezcamos a Dios. and God has got good things in store. Y el Señor tiene cosas buenas But it's almacenadas. like Lucille was talking about, it takes Pero a como le heart dijo Ciel, toma de un corazón that wants to understand que quiera entender and truly wants to know the love of Jesus y Christ, que verdaderamente quiera entender el amor de because Jesucristo. it is totally selfless love. Porque es un amor totalmente desinteresado. Amen. Amén. Praise the Lord. Gloria